Ond mi rydyn ni fel Cymdeithas Bêl-droed yma yn Sesiwn Fawr Dolgellau mae'r ail flwyddyn yn ôl. Mi rydyn ni yma tro yma mewn partneriaeth gydag ARFOR. Mi roedd yna sesiwn hyfforddi pêl-droed yng Nghlwb Pêl-droed Dolgellau yn y Marian. A mi roeddwn ni'n gwneud sesiwn holi ag ateb gyda Gywai Myfyr yn Tŷ Siamas. Bo ni'n deud y chwaraewyr pe chi'n chwarae dros Gymru, chi'n yn cynrychioli 2 miliwn o bobl, chi'n cynrychioli y bechgyn yma yn Langemak, yn Ypres, y plant yma yn Aberfan ac y dynion yma yn Gresfod, achos maen nhw'n rhan o'n hanes ni a pwy ydyn ni. Mae o'n bwysig i ni fel Cymdeithas Bêl-droed i fod yn rhan o rhywbeth fel yr wyl yma'n Sesiwn Fawr Dolgellau. Mae'r gwaith mae'r gwirfoddolwyr yn ei wneud yn dod â y cwbl at ei gilydd ac yn dod â gymuned lleol at ei gilydd yn wych. Mae'r wyl wedi bod yn mynd ers 1992, mae wedi tyfu'n aruthrol a mae rai fod yna oriau o waith yn mynd fewn i drefnu hyn. A hefyd beth sy'n greu, mae'n dod â'r busnesau lleol allan ac yn rhoi rhyw fath o hwb i'r gymuned lleol fyswn ni'n tybio a fod y gymuned lleol yn elwa hyn am weddill y flwyddyn.